Latshiswa ibhoma, anajonga nangasemva, najonga emfuleni, nacatywa imbola kuba ivumba elitsha nempahla ezintsha. Lithetha izimbo ezakubantsha njengamadoda elikhaya, kungabikho sikhalo xa kungena nina, ningena ngamarhatya, kube kukutshintsha kwezinto, nibe ngamanzi anencasa kweli khaya lamankomo, nithuthuzele abasezintlungwini, nivele abaselusizini, nosula iinyembezi kwabalilayo. Amen. Ningabi ngomadoda azobangela into yokokuba ibe sisizeka abantu sokuwa komzi katatomkhulu, kuba koluswe nina nangamadoda, niphakamisa uhlanga, nifunge ningajiki into yoba isifungo enisithathileyo sokokuba mna ngokuzikhethela nokokuzithandela ndindoda. Nahlala phambi kwengcibi, kwancanywa imali, kwakhelwa iincamazana, nojiswa, nakwazi ukukhutshela iinkomo ezine kuba kuthethwa ngani, nikhumbula uba kukho abaza ngasemva, kungatshixwa phezu kwamangcwaba enu, kuba sakha amakhwenkwe kanti sakha amadoda, solusa abantwana kanti senza amakhwange. Ze kubekho ixesha lokuba kubekho ukuvuya kweli khaya, lithi noba ilanga liyatshona kungafihlwi imela. Indoda iyahlamba, indoda iba linene, ungathi okoyanywa impukane idife ngenxa yebhumba elirhaxayo, kuba kaloku kuzofika ixesha loba ezisepha benizinikwa, la manzi benihlanjwa kuwo, kukubonakalisa into yokokuba ninentambiso entsha ngoku. Sizonicelela sisuka kwaqhoboshiyana kokwenu, nithi xa lisenjenje nibheke emthakatye, nazi uba umzi katata omkhulu efama usekhona, umzi katata omkhulu unijongile, amathamba ayashukuma, ayavakalela, iinimba ziyakhala ngoku. Sizoninqwenelela imihle emide, uThixo azamazamane nempilo yenu, ijele ingabi yonto ikufutshane kuni, iipilisi neendywala zeli lizwe. Ningabi ngobantu abazotebhisa iibhlukhwe phantsi kweebhlorhwe ngenxa yobunzima beli lizwe, nokokuba kuyintoni, kodwa nijonge abantwana abazemva kwenu, nihloniphe imbeko, yingubo yengqondo. Ungaphangalali umbono weli khaya kuba kukho nina abafana bakuthi. UThixo aniphakamise, nabaphantsi bakhwelete ngana shukuma.